lasy i bagno. Kto idzie taką ogromną gromadą? Białorusini. A co dźwigają? Każdy się potyka i nogi w krwi ma, idąc w łapciach złyka. Dźwigają krzywdę. A dokąd niosą krzywdę swą i żałość? Komu pokazać im się ją zachciało? Całemu światu. A kto nauczył te miliony ludzi nieść krzywdę swoją? Kto ich ze snu zbudził? Nieszczęście, nędza. A czego chcą dziś, idąc w świat daleki, głusi i ślepi, gardzeni przez wieki? Chcą zwać się